a story for Spanish beginners. Cambios en la carrera de María. Changes in Maria's career. Don't forget to subscribe to enhance your Spanish language skills. María es una maestra. Trabaja en una escuela en el centro de la ciudad. Los niños en su clase son divertidos y hacen que su trabajo sea agradable. Su amigo, Carlos, es un mecánico. Trabaja en un taller en las afueras de la ciudad. A él le gusta su trabajo, cada coche es un nuevo desafío para él. Un día, María y Carlos deciden tomar un café. Es un día bonito, el sol brilla y los pájaros cantan. Sienten que tienen suerte de tener trabajos que les gustan. Hablando de trabajos, mencionan a su amigo José. José es un doctor en el hospital de la ciudad. José también ama su trabajo, disfruta ayudando a las personas y salvando vidas. María, en medio de la conversación, confiesa que ha estado soñando con hacer algo nuevo. Se pregunta cómo sería la vida como mecánica. Carlos la escucha y una idea se le ocurre. Un amigo suyo tiene un taller de coches y siempre necesita ayuda. Sugiere que María podría trabajar allí después de las clases. María piensa en ello y decide intentarlo. Unos días después, María entra al taller. Al principio es difícil, pero poco a poco, aprende. María descubre el amor por su nuevo trabajo. Con los días, María empieza a equilibrar su vida entre la enseñanza y la mecánica. Cada día, enseña a los niños en su clase y luego va al taller para aprender más sobre coches. María comienza a disfrutar de su nuevo ritmo de vida. Apreciaba su tiempo en la escuela y esperaba con ansias su tiempo en el taller. Todo era nuevo y emocionante para ella. Finalmente, María se siente satisfecha y complacida con su vida. Amaba a sus estudiantes y su nueva pasión por los coches. María es feliz, tiene dos trabajos que la hacen especial. Aprecia su vida más que nunca antes. ¿Cuál es tu trabajo soñado? Déjalo saber en los comentarios. What is your dream job? Let us know in the comments. Bien hecho. Now some important words. Maestra. Teacher. Escuela. School. Mecánico. Mechanic. Taller. Workshop. Ciudad. City. Coche. Car. Café. Coffee. Doctor. Doctor. Hospital. Hospital. Enseñanza. Teaching. Amor. Love. Niños. Children. Desafío. Challenge. Trabajos. Jobs. Satisfacción. Satisfaction. Bien hecho. Now the story in English. Maria is a teacher. She works at a school in the city center. The children in her class are fun and make her job enjoyable. Her friend, Carlos, is a mechanic. He works at a workshop on the outskirts of the city. He likes his job, each car is a new challenge for him. One day, Maria and Carlos decide to have a coffee.
It's a nice day, the sun is shining and the birds are singing. They feel lucky to have jobs that they like. Talking about jobs, they mention their friend Jose. Jose is a doctor at the city hospital. Jose also loves his job, he enjoys helping people and saving lives. Maria, in the middle of the conversation, confesses that she has been dreaming of doing something new. She wonders what life would be like as a mechanic. Carlos listens to her and an idea occurs to him. A friend of his has a car workshop and always needs help. He suggests that Maria could work there after class. Maria thinks about it and decides to give it a try. A few days later, Maria enters the workshop. At first it is difficult, but little by little, she learns. Maria discovers love for her new job. With the days, Maria starts to balance her life between teaching and being a mechanic. Every day, she teaches the children in her class and then goes to the workshop to learn more about cars. Maria starts to enjoy her new pace of life. She appreciated her time at school and looked forward to her time at the workshop. Everything was new and exciting for her. Finally, Maria feels satisfied and pleased with her life. She loved her students and her new passion for cars. Maria is happy, she has 2 jobs that make her special. She appreciates her life more than ever before. As we wrap up this exciting learning session, a big thank you for joining us at LinguaStories. If you enjoyed this content and want to learn Spanish, feel free to subscribe and turn on the notifications to stay tuned for all our fascinating language adventures. Until the next lesson. Gracias y hasta la próxima vez.